Botani mawethu igama lam ndingulukhanyo kwenene. Iindaba zanamhlanje ndizifunda ndise-eLive eBram Park eJohannesburg. Inqaku lanamhlanje lithi uNicholas Ninow oneminyaka engama-20 uza kugcinwa ngaphaya kwezitixo emva kokuvela kwinkundla kamantyi yasePitoli isihlandlo sesibini. Ujongene namatyala mane naquka ukudlwengula intwazana eneminyaka esi-7 kwindawo yokutyela iDross ePitoli. Esi siganeko sitsale umdla kuninzi nayi imifanekiso. Revving up their outrage. The response to child abuse, honestly, in this country is not sufficient. Us as bikers, we're not going to allow that. Not from anyone, not from any man. It's child abuse and women abuse. That we're not going to take it. Vocalizing their condemnation. Young and old made their way to the capital